Дьыл уларыйар кэмигэр ордук дьаҥ-дьаһах элбиир. Билигин халлаан сылыйыытын, сааскы ылааҥы салгын туруутун кэмигэр тымныйыы ыарыылара көбөн тахсыахтарын сөп. Онон төрөппүт ыарыы сибикитин эрдэттэн билэ үөрэниэхтээх. Оҕо бастатан туран мөлтөх буолар холобура төбөм ыалдьар, барбаппын, маннык аһаабат, үчүгэйдик утуйбат бастакы хаҕаланыыта оннун сорохтор кэннилэрэ маннык туохтук эмискэ киирэр сразу улахан температураттан үс күҥҥэ дылы буолуон сөп холобура бу сөтөл муннун уута сүүрэр холобура иһэ ыалдьыан сөп бэйэлэрэ эмтээбэккэ специалист эрэ көрдөҕүнэ эмтэнэллэригэр ыҥырабын. Кырдьык, бэйэм тэниинэн дьарыктанар сыыһа бу ыарыыны өссө улаатыннарыан сөп уонна өскөтүн оҕо кыраадыһа тахсыбыт буоллаҕына, төрөппүт ону түһэрэргэ ыксыа суохтаах. Оҕом кыраадыстаары гыммыт кыраадыһын түһэриэххэ наада диэн холобура эрдэ түһэрэн кэбиһэллэр. Ол аата оҕо организма кини бэйэтэ охсуспат. Ол иһин холобура 38 аҥаартан кыраадыстан биирдэ түһэрэллэр. Гынан баран маннык түгэҥҥэ хас даҕаны өрүттээх хас даҕаны холобура оҕо туохтаах маннык неврологическай ыарыылаах, эрдэ судороги игин биэрбит буоллаҕына, холобура 38 аҥаартан 38 аҥаары кэтиспэккэ эрдэ түһэриэххэ наада. Дьаҥ-дьаһах турар кэмигэр оҕоҕо мааската кэтэрдиҥ уонна элбэх дьонноох сиргэ мээнэ сырытыннарымаҥ диэн сүбэлииллэр. Оҕо садиктан, оскуолатыттан кэллэҕинэ илиитин хозяйственнай мыланан сууйан, күөмэйин сайхаан, муннун ыраастаан, сарсыарда эмиэ оннук, уонна холобура противовируснай профилактика эмтэрин туттуохха сөп. Сылга иккитэ витамин, битии ыйдыы мультикомплекс витамины и минералы биэриэхтэрин наада. Холобура, бу күһүн атырдьах ыйыгар, балаҕан ыйын саҥатыгар бу күһүн ордук саҥа үөрэх аһыллар кэмигэр холобура уонна саас бу бэс ыйыгар холобура биэриэххэ сөп. Онон оҕону кыра сааһыттан сибиэһэй салгыҥҥа, сайынын төһө кыалларынан атах сыгынньах сырытыннаран, этин-сиинин чэбдигирдиҥ, быраас сүбэтин тутуһуҥ.